Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar buhan pian hari ini? Nah, mudah-mudahan sehat aja seberataan lah. Ulun gin sehat, alhamdulillah. Nah, itu. Buhannya, hari ini ulun handak membawai pian bejalanan. Bejalanan ini arah ke Banjar pang, tapi arah ke Banjar gitu maksudnya. Jadi ulun mulai Liang Anggang nih, bundaran tadi lah. Nah, tapi ulun kada tavideo bundarannya tadi oleh macet banar di situ tadi, urang beputar, truknya banyak. Jadi ulun kada sampat mevideo. Nah, jadi ulun sudah pas beputar belok arah ke Banjar, hanyar ulun sampat mevideo itu punya. Kabelujuran ulun dari wadah siapa nih? Wadah omnya Mama si Patih di Kota Citra tadi. Nah, jadi sekalian ulun ulahkan videonya, bulikannya aja. Karena tadi hujan di sini, nah, jadi ulun ulahkan videonya. Siapa tahu pian handak melihat lo, kaya apa gerang nih mun mulai Liang Anggang ke Banjarmasin ke kilometer 6. Jalanannya bagus kah, banyak lubak-lubak kah, atau kaya apa kah? Oleh lawas kada lewat sini misalnya, atau lawas kada ke Banjar, atau lawas kada melewati Liang Anggang nih lah. Nah, jadi ulun ulahkan videonya hagan buhan pian sebarataan, penonton setia Banjarmasin Channel, baik nang sudah lawas ataupun nang hanyar tetamu video ulun ini. Baiklah, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian sebarataan. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dipanjangkan umur, diberikan apa jua orang tua, rezeki nang banyak buhan pian seberataan lala. Nah, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat buhan pian seberataan. Nang masih garing mudahan lakas sehat, nang sudah sehat mudah-mudahan lakas begawi biar banyak beduit. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, itu buhannya lah. Jadi buat buhan pian nang hanyar tetamu channel ulun, video-video ulun nih, nah, ini ulun menjelaskan lagi lah bahwa Banjarmasin Channel nih videonya nih berkaitan atau jar urang tuh tentang kota Banjarmasin dan sekitarnya. Mulai dari bejalanan kayak ini nih, nah lah, bejalan-jalanan. Habis itu kita ke kampung-kampung yang ada di Banjar. Habis itu ada sejarah-sejarah kota, sejarah Banjar lah kayak itu ya lah. Habis itu wisata religi, wisata umum. Nah, lawan makanannya atau kulineran nah di Banjar. Itu buhannya lah, jadi nang melingkupi semuaan tentang kota Banjarmasin. Untuk bahasanya sendiri ulun menggunakan bahasa Banjar yang biasa digunakan sehari-hari masyarakat Banjar lah. Jadi itu ada bahasa Banjar Hulu, ada bahasa Banjar Kalua. Itu, jadi ada bahasa Hulu, ada Kuala, Kuala buhannya, maaf salah sambat. Nah, jadi ada dua bahasa Banjar nih buhannya lah. Contohnya tuh kayak dompet. Nah, dompet itu kan bahasa Banjarnya bisa epok, bisa salipi. Nah, dua itu buhannya itu ada bahasa Banjar Kuala lawan bahasa Banjar Hulu. Nah, dintu. Jadi misalkan kayak kita bahasa Indonesianya itu teras ya. Wadah kita bisa pelataran lah, bisa ambin. Nah, itu buhannya. Jadi kaya banar bahasa kita nih. Bahasa Banjar aja gin macam-macam sambatannya. Sendok ya lah, ada sasudu. Nah. Jadi itu buhannya lah. Jadi kadang-kadang ulun di sini ada bahasa Indonesia sedikit. Karena bahasa Banjar ini ada terbuat-buat bahasa Indonesianya, karena ada bahasa Melayu kayak itulah. Nah, tapi ulun tetap menggunakan bahasa Banjar karena apa? Karena channel ulun ini channel orang Banjar. Ulun mengutamakan kebudayaan Banjarmasin. Jadi minta maaf banar buat buhan pian yang bukan orang Banjar, yang jarang mengerti bahasa Banjar, itu dengan sangat apa jar urang, dengan sangat merasa hormat ulun lah, kada mengurangi satu apapun, bukannya ulun kada untuk, bukan untuk kalian, tapi di sini kita lebih mengutamakan bahasa daerah dulu. Kalau buhan pian pengen ngerti bahasa yang ulun ucapkan itu bisa pian atau sampean picik CC. Nah, itu ada kan subtitlenya. Nah, itu mungkin bahasanya tertulis tuh ada bahasa Banjar sedikit, ada bahasa Indonesianya lah. Jadi seperti itu. Minta maaf lawan bubuhannya lah nang minta subtitle, ulun belum bisa meolah lagi, lagi masih belajar caranya mana nih aplikasinya nang bisa. Nah, tapi tetap harus ulun ketik bahasa karena bahasa Banjarnya kada langsung bisa mengartikan bahasa Indonesia. Jadi harus tetap diedit ulang. Nah, seperti itu. Jadi untuk orang-orang yang di luar Banjar kurang paham bahasa Banjar, ulun minta maaf lah. Mudah-mudahan kalian nantinya bisa mengerti bahasa Banjar sedikit demi sedikit, belajar dari Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, itulah. Oke, buhannya, kita lanjut perjalanan lah. Tadi jalan kita ada sebagian yang basah karena adanya hujan. Ini kita sudah ada di Bundaran Pal 17, Bundaran Pancasila, dan di sini ada lampu merah wahini buhannya lah. Belok kiri kita ada ke Terminal Bakula, Banjarmasin Bakula. Karena kita tuh hendak ke Banjar, jadi kita lurus saja. Nah, itu nah belok kiri situ tuh. Nah, di situ ada terminal bis, bis Bakula. Bus jar urang tulisannya lah. Jadi kita lanjutkan perjalanannya lah. Jadi mudah-mudahan perjalanannya hari ini bisa menambah wawasan pian, bisa menambah pengetahuan pian kayak apa kondisi jalannya di saat basah. Ini ulun membawanya buhannya lah sedikit laju, sedikit gamat karena menyesuaikan lawan keadaan di jalanan. Kalau ulun terlalu gamat bisa diklaksoni urang, kalau terlalu laju itu berbahaya. Di sini kebujuran nah panas kah harinya? Apakah nih? Nah, jadi ulun singgah dulu jua. Si Patih handak minum buhannya, jadi singgah dulu. Aja kita lanjutkan perjalanannya habis ini buhannya lah. Umpati terus video Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Sambil kita mendengar lagu Banjar itu buhannya lah. Jadi lagu Banjar nih ulun ada beberapa buting nang kawa dipakai. Jadi pian sambil menikmati jalan sambil mendengarkan dendang lagu bahasa Banjar. Oke, check it out. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapih basulam baju sasirangan, rambut mahirang si ikal mayang, siapalah jua ampun larangan. Nang putih kuning bakalung marjan, bakalung marjan. Giwang barlian si amas mirawan, handak ku gandeng hatiku supan, takutan kalu pina tasalah. Ampat lima kuriding patah, patah sabilah dingai di galawang. Ampat lima ku tanding sudah, kada manyama dingai nang baju habang. Galuh Banjar bapupur dingin, bapupur dingin. Bibirnya habang bakas manginawan, hati basabar bujur kapingin, kada baalih biar dihalang. Uma abah lakasi badatang, lakasi pang datang. Galuh Banjar mamikat hati awan, amun talambat diambil urang, alamat awak marista diri. Galuh Banjar bapupur dingin, bapupur dingin. Bibirnya habang bakas manginawan, hati basabar bujur kapingin, kada baalih biar dihalang. Nah, buhannya, kita sudah sampai di kilometer 14 Gambut. Nah, ini di mukanya Pasar Kindai Limpuar. Adakah buhan pian di sini nang badiam di Gambut sini, di Kindai Limpuar sini? Di jalan banyak nih kampung ini masuk sini kalau di kilometer 14 nih. Apa-apakah ngarannya kampungnya? Nah, di sini buhannya belok kiri. Ini sampai jalan tol tambus buhannya. Ini ke Kurau tambus itu ke Pelaihari. Kalau buhan pian handak ya kalau. Nah, di sini ada kulineran yang mantap, tapi ulun belum sempat mengonten di sini lah. Kayaknya apa tuh, Tenda Biru, nasi itik ya kalau, habis itu nasi itik Mama Baiti. Nah, dua itu belum. Rencana ulun kena kalau nya handak kulineran nih mencobai nang Tenda Biru pang, apakah masih sama rasanya nang kaya bahari, nyaman. Ulun lawas banar pang sudah kada memakan situ. Amun buhan pian sudah ada atau nang hahanyaran nih memakan nasi itik Tenda Biru lah, tolong ya ditulisakan di kolom komentar kaya apa rasanya, berapa harganya. Biar ulun mengonten di situ tuh tahu jua harganya, pesinggah ya lo. Ini hanyar rumah makan hanyar ribuan ini pina rami banar sebelah kiri tadi lah, itik panggang kayaknya. Pina penasaran pang nah lawan rasanya, cuman jauh banar mendatangi amunnya kulineran ke sini Banjarmasin Channel. Aduh ai, amun ada nang manyaro nih bisa ini, Mang ya datangi sini nah aja. Ai, bisa banar tuh ulun datang. Oke buhannya, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Amun pian ketuju jangan kada di-share-share lah, amun pian kada ketuju jangan kada di-subscribe. Pokoknya share lawan subscribe dah, itu pang paling mantap sudah. Nang hanyar bergabung tadi, nang hanyar ketemu channel ulun, ucapkan selamat bergabung dan terima kasih pian sudah menonton video ulun. Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar dengan bahasa Banjar. Kalau buhan pian masih belum mengerti, kada apa-apa, lawas kelawasan pian mengerti bahasa Banjar kalau pian rancak maumpati video ulun ini. Itulah, nah buhannya. Jadi kita lanjutkan perjalanannya lah. Jadi kita hari ini hanya sampai kilometer 6 pintu gerbang aja buhannya ai. Kada sampai ke dalam Banjar, karena dalam Banjar kan banyak aja sudah video ulun nang di dalamnya tadi. Nah, di sini pian balum. Itu tadi ada rumah makan apa tadi? Mas Budi kah? Bebek, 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 bebek goreng Mas Budi gitu kah. Nah, habis itu ada Paujan jua di sini buhannya lah. Jadi banyak buhannya kulineran kalau buhan pian habis datang dari luar kota, habis dari bandara, ngomong aja ke driver pian kalau sampean pakai apa tuh, pakai driver gitu kan, mampir dong ke rumah makan ini, lapar. Nah, itu banyak rumah makan di sini yang arah ke Banjarmasin lah. Jangan khawatir, di sini kulinerannya enak-enak. Kulineran yang baik dari Jawa sana, Jakarta, mana-mana itu ada di Banjar. Insya Allah rasanya juga sama, harga juga mungkin sama lah. Bisa lebih murah karena di Banjarmasin kan lebih apa, lebih terjangkau ya harga-harga seperti itu. Oke, buhannya, kita lanjutkan perjalanan kita menuju kota Banjarmasin. Check it out. Nah, buhannya, kita nih sudah ada di dekat, apa inilah, Hotel Aston pang dulu lah, wahini namanya apa buhannya, mall apa, nah itulah, ada festival kulineran nih. Wah, yang dari mana nih, ada 1000 menu, 1000 menu 200 tenan gitu kah, luar biasa lah. Buat buhan pian nang sudah merasai situ makanan dan harganya berapaan lah, rasanya kaya apa, tolong aja ditulisakan di kolom komentar. Kalau buhan penonton nih handak tahu jua, kalau pina ka situ kan, jar urang tuh kalarangan kah, kaya apa kah itu nah. dipapadahiakan nang sudah ke situ. Ayo buhannya kita lanjutkan perjalanan dari kilometer 11 A Yani lah. Di sini ada jua buhannya lah Indo Grosir, grosiran peralatannya. Grosiran sagan kita jualan lagi tuh nah, kayak mie, susu, dan segalanya. Nah, itulah cocok banar sagan buhan pian bejulanan. Nah, bejualan apa kah? Sembako. Nah, pasti modelnya kayak itu, sistemnya tuh kayak sembako lah. Apalagi ini mendekati Ramadan ya lo, pasti banyak itu kayak sirup-sirup, habis itu wadai kaleng. Nah, buhan pian bisa belanja di Indo Grosir. Video Indo Grosir sendiri itu sudah ulun olahakan dahulu lah, sudah beberapa bulan yang lalu, mungkin parak setahun lah. Itu ada, kalau buhan pian handak menonton, ada di link deskripsi, ulun andakakan linknya di situ, karena bisa pian melihat apa aja gerang yang dijual di Indo Grosir buat buhan pian yang belum suah ke Indo Grosir. Lawan kalau di dalam kota Banjarmasin itu ada jua Lotte, Lotte Mart kah, Wholesale gitu. Ngalih banar menyambat ulun nih han. Makanya bila berbahasa Inggris tuh iya dah tapulalit tuh pang sudah. Pokoknya kalau di Banjarmasin buhan pian nang katuju bajualan sembako, mie segala macam itu, nah itu pian bisa belanja di Lotte Mart itu di kilometer 4 kah kalau kada salah, pas di samping flyover. Kalau dari kita luar kota ini sebelah kiri, pas di flyover sebelah kiri setelah ayam goreng yang dari Amerika tuh nah. Nah, itu pas di sebelahnya ada aja tuh papan pelangnya gono. Nah, masuk aja pian situ. Nah, situ murah-murah jua buhannya. Banyak jua semalam tuh wadai-wadai sagan lebaran, sirup-sirup, habis itu mie-mian. Wah, pokoknya pian situ kalau belanja banyak untuk penjualan di situ murah. Insya Allah sabun-sabun jua. Nah, mantap lah. Ada jua linknya buhannya lah, nang terbaru videonya itu tentang Lotte Mart. Pian bisa tonton videonya di kolom deskripsi. Itu ada pian melihat tuh kena wadainya saking banyaknya. Persiapan untuk lebaran itu sudah luar biasa lah. Jadi buhan pian bisa tonton di video ulun di link di bawah. Kalau pian malas mencari, klik aja link di bawahnya, Lotte Mart atau Indo Grosir ada di situ keduanya lah. Oke buhannya. Oke, kita lanjutkan kembali perjalanan kita menuju Banjarmasin ke kilometer 6. Check it out. Rasa malibuk hati di dalam, malihat pian sudah badua. Hati dandaman balum pang hilang, sakit marantan sampai ka tulang. Hati dandaman balum pang hilang, sakit marantan sampai ka tulang. Puhun lapinus tabang bamiring, tatak barata sampai ka puting. Badanku kurus bukanlah garing, lantaran mata kada taguring, kada taguring. Nah, buhannya, itu tadi lah sambil pian mendengar lagu Marista. Kita berjalan menuju ke Banjarmasin. Hari ini di sini panas buhannya, nah di situ tadi maka basah lah di Banjar, maka OTW Banjar masuk. Di Pal 7 Pamurus buhannya lah. Nah, ini kayaknya karing buhannya di sini nah, mantap banar. Oke buhannya, ini mungkin ada di penghujung video kita hari ini lah. Kita berjalanan dari Liang Anggang sampai kota Banjarmasin, tepatnya di pintu gerbang kilometer 6 aja. Nah, kita kada masuk karena sudah banyak videonya di dalam. Itu ada aja ulun maulah videonya. Nang mulai dari Pal 1 sampai Pal 6 dua kali bulik ada aja. Buat buhan pian yang sudah menonton video ulun ini dari awal sampai akhir atau pian skip-skip menonton karena bosan, jangan bosan buhannya lah, karena ini videonya banyak manfaatnya. Pian bisa melihat di kondisi jalan terbaru dan terbarukan. Nah, itu. Terima kasih buhan pian sudah menonton video ulun. Jangan lupa untuk like, share, komennya. Mudah-mudahan ada manfaatnya hagan buhan pian seberataan. Buat nang hanyar bergabung, terima kasih jua sudah berkunjung ke channel ulun lah. Akhir kata, ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap sehat, jangan lupa senyum, dan jangan lupa sholat. Terima kasih.